kaže, nemoj se nervirat bez veze. Dala Knindža pusto, pa pizdala matrina dok smo mi ratovali u Bosnu i pjevali po šumama i gorama naše Bosne ponosne. Idu čete raznih vojski da nam kurac popuše. Knindža, welcome to Texas, guys. Sad će tebe traže, pička te metra nisi platio karte sinoć. Ja. Ok, ne berem se ja Karadjordjeviću, zašto vi niste prihvatili plan Z3? Danas biste bili isto što i Srbijanci na Kosovu, imali bi taj neki svoj integritet, kako se to god zove, ne znam ni ja. Pa neozbiljno. Vi da ste prihvatili plan Z3, rat bi se završio ranije i spasilo bi se 100.000 života. To su ljudi, ba nije stoka što je poginulo, šta vani? Ni bi ti morao bježat gologuz na traktorima, motokultivatorima, biciklima i ostalim zaprežnim sredstvima, poljoprivrednim, ne bi morao bježat iz Krajine tamo u neku Srbiju i da te Srbijanci na ulicama Srbije omalovažavaju. Da kaže, gledaj ga ovaj Hrvat došao ovdje da bi se ovi pamet brodeti ga jeblo bre. Pa ne bez zajebancije, to mi jasno je. Gdje će naš pored, da prika i ti se odlijepio, fak. Kako možeš pored voziti? To mi jasno. Ali dobro. Sad će jebiti matera, ne dira Lilu. Lila je naša narodna. Tri plan vi ste trebali prihvatiti i svi bi bili sretni. Svi. Bio bi, možeš ti to zvati da si okupiran. Knindža vadio srce živom ustaši lijevom ruku. Knindža je pušio kurac na ulicama Beograda Verane dok si ti tamo se znojio. Teglijeći one topove na planinu. Ja. Knindža je pjevao na ulicama Beograda došla Olja i ljepša i bolja, a te boli njega kurac bila za tobom. Boli njega kurac za tobom i za Krajinom Verane muve. Ja sam ratni profitir. Neka sam. Meni je drago što sam sposoban i uspio u životu. A ti si izgubio to za što danas imam. Čuo zapaljam Malboro. Jeste, imena moj Zipo. Tako. Eto je rad. Ja zapalim Malboro, imam Zipo u paljač. Sad ću moj bioekran da bude prošeta. I da cit. A ti vozi pa ciklo. Pa ciklo vozi. Ratovali ste vi. Evo mikrofon, odo. Čije kineski Malboro? Američki. Proizveden u Richmond, Virginia. Pravi američki. Dobro je, mili idu peću matrnu, nemaš para da kupiš sebi štrucate penzije invaličke što živiš, da ti dotiram dva kubika čumura da mu dotiram. Idi crkni pečkati matrna. Idi crkni, odakle ti pare da platiš tu. Ja sam ratni profitir, čo što čovjek kaže. Hoćeš da se griješ, plati. Nemaš para da platiš grijanje, crkni ko ti jebe matrna, neko se penzionira. I onako si teret državi. That's it.